Николаева Раиса Егоровна бу рабочай түөлбэҕэ олорор. Кини от ыйын Хүрбэ чыһылатыгар 1930 сыллаахха төрөөбүтэ. Бэйэтэ тыыл бэтэрээнэ. Билигин кини бу сэрии сылларыгар хас саастааҕын, ханна көрсүбүтүн ону кэпсиэҕэ. Дьэ кэпсиэҕэ. Мин буоллаҕына тиэрдиһэллэххэ оскуолаҕа үөрэтиэх курдук гынан бараннар төттөрү аҕалбыттара. Ону буолла бу киһин уонча саастаах кыыс сэрии буолара буолуо диэн өйдөөбөппүн, дьоннорум этэллэр ээ, бээ ол хайдах дьону дьоннор өлөрөллөр ол ньиэмэстэр диэн туохтарый эрэ диэн маамабыттан ыйытар этим, маамам онно оччоҕо холкуоска оробуочай үлэһит Уонна субан сүөһүнү үҥүнү көрөллөр быһылааты. Аччыктыыр диэн олох өйдөөбөккө сылдьыбытым олоҕуна ээ аҕам уола хасыната киэһэ буолуор дылы куруук хонтуораҕа сылдьар ээ онно ол тэһитин туһунан кэпсэтэллэрэ буолуо биһи ону ааҕайбат буоллахпыт. Онтон дьэ тиэрдэм сыллааҕы кыһын буоллаҕына аҕам тура-тура баран хаалар. Паапам эһэ ол баран хаалар кэлэн баран оччо киһи барда, бачча киһи барда диэн кэпсиир маамабар. Ону ыла мин туохха да баралларын аҕайбаппын. Балтым баар, эдьиийим баар, эдьиийим үлэлээбитэ буолар, балтым кыра. Дьэ уонна ону дьуккаахтарбыт элбэхтэр. Онно буола паапалара суох, Бүөккэ бокуонньук суох, ээ Ол биир оҕонньорбут буолла ыалдьа сытар. Бүөккэ ханна барбытын өссө ааҕайбаппын, урут кырабытыгар Аллаах Ойууҥҥа диэн көмүскэ үлэлии бараллар быһыылаах этэ. Дьэ онно ол туох оҕо туох токкуйдаах буолуой, лиэнтэ уонна кырыбайка алтараары хаас баччаларга көһүтэр эрэ этибит. Онтон туран дьэ сайын буолла ээ от да үүммэт, бурдук да үүммэт Ээ, дьэ, ону-маны маамаларбыт үлэлии сатыыллар быһыылаах. Арыт ону батыһабын. Ээ, аҕам буоллах киэһэттэн хасса да киэһэ хасса да барар, киэһэ биирдэ кэлэр. Наар уонна ол оччо киһини иттибит, онно бардылар, манна бардылар диye. Ону бу арааран ыйытар диэн суох оччотооҕу уончалаах кыыс. Онтон дьэ хайа буоллар түөрт сылбыт отчуттар игин бааллар быһыылаах этэ. Дьэбэтэй ох биһи буоллаҕына күөрэ диэн сиргэ учаас кыра эмиэ бөһүөлэк дуоба онно олорбуппут. Тэйиччи-тэйиччи ыраах баҕайы. Ол саҕана биһиги сибээспит да туохпут да суох ээ ону улахаҥҥа уурбаппыт биһи. Онтон дьэ бары барабыт ийэ бараллар, онно бараллар, манна барабыт. Бастаҕыт бастаҕын да хотуй диэн буолла маама. Эн барыс, ол дьоннор кэлбэттэр. Ньиэмэстэргэ оххоһо бараллар диэн. Дьэ просто оннук Ону оххоһо барары көрөр курдук мин дьэ Улуу Тоҕойго паапам атыныгар мэҥэстэн барыстым. Онтон дьэ бары мунньустубуттар, билэр дьоннорбут туох да иһин элбэхтэр эбит ээ. Кэпсэтэллэр, хайыыллар, дьахталлар ытаһаллар, баар дьахталлар. Онтон үрэхпит уута уста барда быһыылаах, онно тыыннаан игиин таһаараллар ол уҥуор. Биһи ону көрө турааччы буоллубут. Оччоото Барамовтар игиин оҕолоро бары кыралар Ийэмээхиттэр дьахталлар буоллаҕына. Дьэ бары куруллан таҕыстылар, аппытын эмиэ таһаардылар сэтиилии-сэтиилии дьэ ону улахаҥҥа уурбаппыт биһиги Мэти өстөөхтөр тоҕо туох дьоннор буоллаҕа эрийэн ааҕайбаппыт өстөөхтөргө бараллар үһү диэн онно өссө кэпсэтэбит эбэйбит дьэ бардылар туораатылар сүүрбэччэ киһи барда быһылаах ахсаан ааҕыахпыт да ол акаарылар онтон уҥар таххан бараллар бэргэһэлэрин тэлээр тэлээрди дьэ бара турдулар аттарын миинэ Биһиги сорохтор ытаһаллар, сорохтор дьэ ол өстөөхтөрү көрүөх курдук дьөсө дьүһүннээхпит быһыылаах. Баран хааллылар. Онно аҕам эмиэ барыста. Сөп. Дьэ биһи аҕайбатыбыт. Онтон бараммыт ол аата проводина оҥорбуттар эбит анаан аатахха буулуска уонна сүөгэй остуолга уурбуттарыттан барабыт сиэтибит айда аспыт аһыыбыт Уонна дьэ бэйэбит бардыбыт төнүннүбүт. Оҕонньоттор дьэ аны бэйэбит үлэлиибит, ким да үлэлээбэт, эһи улахаттаргыт үлэлээрин Оҕуһу сиэтээрин иҥин дэһэллэр. Этэ ааҕайбатыбыт. Онтон олох көрдөр от буолла. Ээ, оҕонньотторбут хотуур сүгэллэр быһыылаах. Биһи тэлиэгэлээх оҕуска ходуһаҕа бардыбыт. Онно оттообуттар эбит, бугуллар, эҥин бааллар. Ону тиэйэн кэбиһэр кэбиһэбит кыһын. Оччоҕо билигин тыраахтар диэн кэлиэ да туох да суох. Уонна эбиэккэ биирдии куопса хааһыны сиэтэллэр. Биһи лэппиэскэ иһиэри баҕарабыт ээ, бары элбэхпит онно Абрамовтар оҕолоро, Уоһукаптар оҕолоро ээ уола Леонтьевтар диэннэр бааллар, олор оҕолоро. Ол хатын ураһаҕа хааллылар, детсадтаах иннээх быһыылаах этибит быһыыта, оҕолор иҥин онно илдьэр курдуктар. Ээ дьөһө буолкунабыт оҕус оҕуспутун кыайбаппыт, оҕуспут биһигини куотан хаалар. Тиһиктигээрдиир диэн баара, оччоҕуна куйукта диэн билиҥҥи курдук бэтэринээр эмтээбэт. Төһө диэбитэр киэһэ хадьы гына кэлэн дьэ ол хааһыбытын сиэ баран кэлэн утуйабын маама этэ сатыыллара буолуо да ол өйдөөбөппүт. Бэйэбит эрэ оҕонньотторбут бааллар Тураах оҕонньор диэн баар, Тигээрим оҕонньор диэн баар. Чэ олору көрдүбүт да хотуйдарда үлэлиигит диэн ээх эрэ диибит. Онтон дьэ ол оппутугар үлэлээн сордонор дьэ оҕуспутун куоттара кээһэ-кээһэ дьэ дьаабылана ытаабыт да баар, ыллаабыт да баар чэ. Дьахталлар наар от мунньаллар, оҕонньоттор от оххоллор. Биһиэхэ онно от оҕустарар ат да массыыната суох ээ от охсор уонна туох халаахтай ол оҕонньотторбут өрөө урут оххуллубут оту мунньаллар быһыылаах. Дьэ ол күөрдээ сылбыт бүтэн эрэр. Аны кыһын кыстааһыммытыгар кыһын буолуо да то ол сырыттахпытына дьоннорбут сааларын хомуйан ыллылар. Биһиэхэ таҥаспыт баар этэ, таҥнар таҥаспыт иҥибит. Бүтүннүүтүн туох хокко былааттары, туох соннору бүтүннүүтүн хомуйан илдьэ бардылар. Биһи ону аһынабыт таҥаспытын. Дьон да тус-туһунан өтөххө кыстааһын буолла. Аата биһиэхэ массыына баар буолуо дуо? Оҕуһунан сыарҕанан аҕаланнар маспытын эрбииллэр. Ону таскайдыыбыт. Онно туохпутун сиэхпитий биир куобаҕы өлөрдөхтөрүнэ биир ыал иккитэ иһин сарсыарда киэһэ сэлиэйдээн онон бүттэхпит аһылыкпыт. Онон дьэ ол дьэ бүттэ дьоннорбут кэлэллэр эрэ бараллар аҕайбаппыт. Онтон маамам этэр ол ити кимнээх тоҕо кэлбэттэрий Мэхээлэлээх ханна барбыттар өлөрбүттэр ньиэмэстэр өлөрбүттэр ытан Туох хайта киһини өлөрөр буол уолаттарбынан элбэхпит хайдах өлөрөллөрө буолуой ээ биһи улаатахпытына баран өлөрүөхпүт ол эрэ тоххуй биһиэхэҕэ уонна аһыахпытын эрэ наада Дьэ оннук буолан аны уон төрдөн иккис сыл буолла Эмиэ буус аччыктааһын буолла олох тууну да аһаабаппыт диэн накаас хаар хараарда баран уҥуохтаах отону сии сатыыбыт иһин гынабыт ээ аччыктаан сордонуу кус бөҕөһүйдэр ким ытыай биир да эр киһи суох ээ хаһан аһыыбыт тоҕо биһиэхэ аһаппаттар игин диэн көрөбүт да маамаларбыт мөҥө кэһэллэр Аана эмээххин абыраабап ээ түөрт биэс киһитэ баран хаалбыта Мин мин тээтэм буолла дьэ сарсыарда баран баран арыт кэлэр, арыт кэлбэт Туох эрэ тойон дуу, бу бэбиэскэлээхтэри сэриигэ ыытар киһи эбитэ дуу, аны санаан көрдөххө ол. Киэһэ кэтэһэҕин буолта тээтэм кэлин. Ол ол сылдьан дьэ аны маамам эрэйдээх дьэ ыалдьах хаалар. Турбат буола хаалла. Төрдүөн икки сыллаах саас Аны миигин буолла чэ ол оҕуһу кыайбат игин кыыс маамаҕын көрөҕүн диэн маамабын көрө сатыыбын. Ол уҥуохтаах дьон аҕалларбын суох, ол былыр куоластан чигэстээн муҥнаан аҕала хатаран олох туохпут да суох ээ хаата чэйдэрэ суох хатынтан хатынтан чэй аҕалала чэрии диэн билигин аттыттар Ону ол илдьиритэн ону иһэллэр. Маамабар ыалтан үүт умналаан аҕалабын, дьэ оннук сордоно. Эдьиийим буоллаҕына үлэлиир. Балтыбыт кыра таах бардаҕын аайы ытыыр, кэллэҕин аайы ытыыр. Соҕотоҕун үһүөйэҕин эрэ биир дьиэҕэ олордубут. Аҕабыт буола аны сэриигэ барда. Сүөһүлэрбит суох, титиикпит хотоммут туһунан тоҥ турар. Онно ууну һылытан онно уһунна баанньыктаммыт аата Буоллаҕа буолуо. Дьэ уонна сарсыарда барда биһи олоро хааллыбыт. Ытаһабыт. Ытыыр этэ маамам биһи ааҕайбаппыт. Дьэ оннук сордономмут аны аҕабыт тиийэн кэллэ. Аабыс ол ыйын саҕана быһылаах этэ дьэ. Дьэ бу букатын кэллэҕэ дии санаатахпыт дьэ акаарыбытыгар. Кэллэ, кэлэн баран эмиэ аҕыйах хонно да эмиэ барда. Биһи эмиэ бэйэбит хаалабыт, маамабыт буомба Майа балыыһата сытар, онно мин дьэ ол ону-маны хомуйан илдьэбин ээһэ. Кыыспын буолла ол иити төрөппүттэрэ эрийдьэн биэрдим, муҥар маамам төрөөбөт үһүөн иитиэхтэрбит. Эдьиийбит биһиэхэ кыһана да олох эр киһи курдук онно бииргэ аһата илдьэ сылдьаллар. Хөп чааччыктаан, сордонон, мин Улуу Тоҕой диэн сиртэн манна Майаҕа хатыы кэлэбин. Ээ, хайын, ол көрдөр хайын буолла. Ээ, дьэ. Онтон аны кыһым төрдөн иккис биирбит бүттэ, төрдөн икки сыллааҕыбытыгар олох маамабыт пахай балыыһа бу Майа балыыһатыгар сытаахтыыр. Таа күлүгэр ээ. Ээ, онтон мин миигин аҕам эмиэ хантан эрэ эмиэ кэллэ, хаста да кэлбитэ мин аҕам. Ээ, ол аата сэриигэ барбыт дьоннорун атааран, бэйэтэ эмиэ ханна эрэ баран тугу эрэ гынан кэлэр эбит. Бу хойут кэпсиир этэ аны. Ээ, уонна ол кэпсэтэр дьулхан да суох аччыктаан, хантан эрэ аһаабыт эрэ киһи диэн ол эрэ Маамам өлөрө буолуо диэн ону эрэ өйдүүбүн уонна суох. Онтон дьэ ол сэрии 42 сыллаахха маамам август ыйхаҕына Наахараҕа бииргэ төрөөбүт эдьиийэ оҕуһунан илдьэн онно көммүт өлбүтүн. Онно миигин ыыппатахтара. Аҕам буоллаҕа миигин биир эмээхсиҥҥэ биэрбитэ, үс уола сэриигэ барбыт, киниитэ өлөн хаалбыт, икки оҕо хаалбыт. Дьэ ол эмээхсин ол аҕам киэнэ эдьиийэ эбит арай ырааҕынан. Дьэ онно хааллаҕым дии хайдах гыныахпыный. Ой дьэ эмээхсиним миигин да кыргаары кыргар. Сиир симиэт абааһы үс уолбун эн сиэбитин диир. Хайдах ол ньиэмэстэргэ бары сиэхпиний ээ тугу-тугу туойарын ааҕайбаппын. Дьэ ол хордоннум мин маамам өлөн хаалла, аҕам дьэ дьиҥнээн барда олох кэлбэт буола. Ити төрдөн икки сыллаахха август саҕана маамабын көммөккө бэйэтэ барда да оннук ол баран баран кини биэһэ төрдөн бэс сыллаахха кэлбитэ быһыылаах. Мин ол аны ол кини кэлэрин барарын өйдүүр диэн суох, иитиэххэ барбыт эрэйдээх, ититтэ кэлэн оройго биэрэллэр, батта кэлэн бардьыгыныыллар. Оҕо көрөбүн, дьахтарбыт сыл аайы төрүүр бэтэринээр дьахтар. Ол киһибит буолан тыраахтырыстары үөрэтэрдии үөдээ саах турча. Ол мөҥүллэртэн өйдөөн өйдөөбөккүн. Ол эмээххиним дьоҥҥо хаҥас миигин мөҥөр этэрчэ. Оннук олордум. Дьэ онно кэм килиэби сиэтибит, ол мэхээнньик тутуора тойон буолан хара килиэп баар быыкаайыгы нуормалаан биэрэллэр. Ийэлээх аҕабын сүтэрэн кэбистим, балтыбын сүтэрэн кэбистим. Дьэ оннук дьаабылана сырыттым, аһаталлар да аһаппаттар. Окананар иһин аччыктаабакка ол хара килиэби сиэтим. Оттон дьэ холкуостар тулаайах оҕолор сэрии тулаайахтара кэлэ-бара миэхэ сылдьан ааһаллар. Ону үүттэлээн ыытар эмээххин олох. Эн биһиэхэ бар, Улуу Тоҕойго бар ээ биһиэхэ. Улуу Тоҕойго онно холкуос. Билигин онно килиэппит элбэх эҥин дэһээхтииллэр. Ээ дьэ мин отурумун дьэ төрдө сэттэ сыллаах саас хабаччаҕа маай хассын буолар күнүгэр турдум да күрээн хааллым. Айакка доор кырбыыллар. Ону бурдук тардаҕын, саах хойдьоҕун, Ээ, ол быыһыгар ол оҕолорум миэхэ быраҕа-быраҕа дьахтарым үлэлиир. Ээ, ол кыыс ол оҕолорбут билигин өттө улахаттар кырдьаҕастар. Биири да көрбөппүн. Дьэһэ оннук сылдьабын миигин эмээххиттэр киттилэр. Хотуйан күрээн хаалла ити Ньукулаас эйигин кырбыаҕа. Ээ, ол быыһар кырбыыллар ахсаана суох буол. Ньукулаас ыйаан, ыйаан кээспит ити биирдэ. Ол Лугун Ньукулаас. Ону буола дьоннор быыһаабыттара. Онон син өстүйэбин быһыылаах. Кыыһыра бу уол иккилээх үстээх кыыс буоллаҕым дии ол көрдүгэр. Эһэ. Я он инньэ гынабын турдум да күрэх хааллым. Ол ииппит аҕам эрэйдээх баар, эмээхсиннэммит. Ээ, онно тиийэммин дьэ холкуос үлэһитэ буолбаппын да миигин ким кырбыай. Ээ, оҕус айааһаан диэн, ат айааһаан диэн. Ээ, ырыа-тойук боҕо тулаайах буоллубут диэбэтибит дьэ. Эһи тулаайахтаргыт, сэрии тулаайахтаргыт. Бу улуу тоҕойу, ити күөрэни, ээ, ити ол сарыптыбыттааҕы барыларын оттоон сүөһү иитиэхпит, байыахпыт дииллэр. Ол аайы дьэ иитэн байаары баҕарарбыт буолуо элбэхпит оҕолор. Ээ, бэһи сэрии тулаайахтарбыт. Ынахтарбытын иитиэхпит эттэһэ да ол от оккубуттарын иһинчэ хомуйан хайаан, били кырбанар хантан кэлэ ырыа-тойук. Үлэлээн син элбэх сүөһүнү ииппиппит. Холкуос үчүгэй үлэһиттэрэ буолан хааллыбыт. Ээ, ону ол да сылдьаммыт дьэ өйдөөтүбүт. Дьоннорбут бара-баралар биир да киһи кэлбэт эбит. Ээ, бары дьэ үлэлээхтээбиттэр эбит. Сорох тулаайахтарбыт хантан эмэтэ онтон-мантан төннө кэллилэр. Ээ, дьэ ол син Тельман холкуос буолан олорбуппут. Холкуос эдэччэҕинэ. Онтон дьэ биэһэн биэһэн сыллаахтан туох буолбута. Сопхуос, алта холкуос холбоһон туох даҕаны киһи бөҕө тулаайахтар бары улаатан, сорохторбут ыал буолан иһин дьэ. Ийэ тойон турдубут олох тулаайахпытын аһаттахпыт дии. Ол күрээн кэлэн бараммын биэһэн биэһэн икки биэһэн үс сыллаахха аны эбэҥки киһитигэр эргэ баран хааллым мин. Ол бараммын дьэ тыаҕа балаакканан биһи мас дьиэҕэ олорботохпут кыһыннары балаакка биһи дьиэбит тэрэппиискэ хастыы тардыбыт да көһөн баран хаалабыт. Сол кэлэммит хоноору гыннахпыт Балаакабытын тардынабыт да хонобут дьоһуннук хаста сылдьан ити алта оҕону төрөтөн улаатыннартаан бэйэм туохтуубун тугун ахпын бу кырдьан олордоон дии бары ыал буолан төрөппүт оҕолорбор сылдьабын бу бэйэм бас-көс билэр дьиэ-уот суох ээ хаатар барыта уолаттар уолаттарга кинииттэргэ дьэ Билиҥҥэ дылы олоробун 89 аҕыс уон тоҕуспун быйыл сайын туолабын ээ онон билигин бу бэһис кинииппэр олоробун дьоммор олоробун уолум эмиэ рабочай ээ бултуур даҕаны да ол наар үлэлээн буо үс оҕолоохпут уонна бака ол урукку курдук буолуохпут да талбыт аспытынан талбыт таҥаспытынан олордохпут дии билигин Билигин ол бэһис уолбар олоробун, сорохторо Алдан диэки олороллор, ээ сорохторо бултууллар, сорохторо эмиэ бэйэлэрин чааһынай үлэһиттэрэ буолан олороллор. Онон сэрии эрэйин элбэхтик сүгэн, аччыктаан, сордонон, ээ хантан булан аһыах сорбут буол, ытаа даҕаны, ыллаа даҕаны ол бэйэбитин сыгынньахтаан илдьэ баран бараннар ол оннук дьаабылаан олорбуттара да Син өлбөккө баччааҕы да олоробут. Мин буоллаҕына холкуоска үлэлээн, кэнники холкуос буолбутун кэннэ оскуолаҕа обуорсалаан, 70 түөппэр дылы үлэлээбитим. Уонна бу төрөөбүт дойдубар Майаҕа төннөн кэлбитим, Алдаҥҥа олорбутум онно. Онон билигин Бэйэм, бэйэм улаханнык эрэйдэммэккэ олоробун. Эрэйи көрбүппүн оҕолорбор атаахтаан билигин талбыт аһым, талбыт таҥаһым үс, үс сиэннээхпин уонна сорох уолаттарым бары эмиэ оҕолоохтор, уруулаахтар. 10, 10 хос сиэннээхпин. Онон сиэн орто дойдуга тыыннаах хааллым да, только бас-көс билэр дьиэм-уотум суох. Оҕолорбор, оҕолорбуттан оҕолорбор кыбыллан олоробун. Сааһырдым. Уонна тугу кэпсиэхпиний, ити билигин оҕолор үөрэнэн, ээ, урукку курдук буолла да, сорохтор үлэһит буолан эрэллэр, сорохтор үлэһит буолан усу бэйэлэрэ оҕолонон, улууланан, ээ, онон хомолтом суох только бу эбэҥкилэргэ бараммын бас-көс билэр дьиэм суох, оҕолор дьиэлэрэ наар кыбыллан, оҕоттон оҕоҕо кыбыллан кырдьан эрэбин дьэ. Миэхэ улаханнык көмөлтө диэн суох. Тыаҕа сылдьыбытым, бултаабытым, алтаабытым да, ох, тугу даҕаны миэхэҕэ ханаабатахтара. Ото ол бэйэбит оннук сырыттыбыт эрэ диэн кэпсиибит буо. Ээ, онно даҕаны сааланан иҥиннээн сүгүн сылдьыбаппын. Билигин кырайдым дьэ. Хобуда турар эһэ буола утары көрсөн дорооборо диирим буола бэйэбин ханна тиэрэ көтөрүн билбэппин. Биэс-түөрт эһэни бултаһан, ээ, аны билигин кыайан да хаампат буоллум, кыайан да көрбөт буоллум ээ. Дьэ уонна тугу кэпсиэхпиний, аны мантан үчүгэй буолбут киһи диэн баҕарабын, ээ, оҕолорго, эдэр дьоннор эмиэ биһи курдук кырдьан олорор олорон кэпсиэхтэрэ бу ээ уонна биһи курдук аччыктыыр муҥу көрбөккө тулаайах эрэйин көрбөккө таҥара көмөтүнэн ээ айылҕа айылҕа бараххан аһатан сиэтэн бары ыал буолалларыгар баҕалаахпын уонна тугу кэпсиэхпиний оттон итинэн бүтээхтиибин ол өлбүт дьоннорбутун.